Bore da I bawb, bod chi yma yn y crwys neu bod chi gartra ar y chelwydydd. Mae'n ddymunol iawn bod gynnon ni'r cyfarpar yma sy'n galluogi ni I fod yn weledig ac yn anweledig yn un pryd rwsyd ydy. A da ni ddiolchgar am y cyfle ac da ni ddiolchgar am y fraint o gael dod at yn gilydd wedi'r hirlwm maes yma sydd wedi bod yn yn hanes ni. Gadewch I ni felly addoli Duw. Dewch I ni weddio. Clyma ni'n un ein tad, yn un gynulleidfa wrth bobl, yn addoli, wyneb yn wyneb ac yn cartrefi. Rwy'n ni deimlo bod ni'n cael yn clymu yn un yno ti. Ac yn cael yn clymu yn un hefyd at bobl drwy'r wlad a'r byd I gyd, mewn mawl a chlod ac anrhydedd I thenw di, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Yr emyn cyntaf yw 803. 803, a wyt ti'n un I fentro, y cyfar oll I gyd, a fentra ti dy enaid I rywun yn y byd. Fe fentrais I fy enaid I ddyw y byd ar nef, a mentrais rhac wyddoldeb ar ei addewid ef. A fentri di y cyfar oll, a'r gariad dyw, a'i air digoll. 803.
Rhaid ni ddau ddarlleniad y bore yma. Mae'r naill yn dod o lyfr y proffwyd Eseia yn y 6 bennod, a'r llall yn dod o'r epistol at y Galatiaid yn y 5 bennod. Yn llyfr y proffwyd Eseia i gychwyn, hanes teimlad o alwad a gafodd Eseia i waith y Duw byw. Yn y flwyddyn y bydd farw'r brenin Iwseia, gwelais yr arglwydd. Bydd yn eistedd ar orsedd uchel dyrchafedig, a godre wisg yn llenwi'r deml. Uwchlaw yr oes seraffiaid i weini arno, bob un a 6 adain, 2 guddio'r wyneb, 2 guddio'r traed, a 2 i ehedeg. Oedd y naill yn datgan wrth y llall, sanct, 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 yw arglwydd y lluoedd. Mae'r holl ddeiar yn llawn o'i ogoniant. Ac fel yr oeddent yn galw, yr oedd y sylfaenir yn iogau yn ysgwyd. A llanwyd y tŷ gan fwg. Yna dwedais gwae fi, y mae wedi darfod amdanaf. Dyn ei wefusau'n aflan ydw i, ac ymysg pobl ei wefusau'n aflan yr wyf yn byw. Ac eto, yr wyf awn llygad fy hun wedi edrych ar y brenin arglwydd y lluoedd. Ond ehedodd un o'r seraffiaid ataf, a dwi'n yn ei law ar waryn a gymerodd mewn gefael oddi ar yr allor. Ac fe rhoes i gyffwrdd am gennau a dweud, wele, y mae hwn wedi cyffwrdd ath ennau, aeth dy anwiredd ymaith am a ddeuwyd y bechod. Yna clywais yr arglwydd yn dweud, pwy a anfonaf, pwy a drosom ni? Ac atebais yna, dyma fi, anfon fi. Yn y llythyr at y Galatiaid, mae Paul yn sôn am nodweddion bywyd yn yr ysbryd. Ffrwyth yr ysbryd yw cariad, llawenydd, tangnefedd, goddefgarwch, caredigrwydd, daioni, ffyddlonder, addwynder, a hynna ddisgyblaeth. Nid oes cyfraith yn erbyn rhigweddau fel yr rhain. Mae pobl Crist Iesu wedi croeshoelio'r cnawd ynghyd â'i mwydau a'i chwantau. Os yw ein bywyd yn yr ysbryd, ynddo hefyd bydded ein buchedd. Bydded i ni ymgadw rhag gwag yn ffrost, rhag herio'n gilydd, a rhag cenfi geni wrth yn gilydd. Dyma air yr arglwydd diolchwn i Dduw am ei air. Gweddiw. Dygwn fawl a chlod ac anrhydeddaeth enw sanctaidd di ein tad nefol. Pob un ohonom yn ei ffordd ei hun ac yn ôl y profiad wyt ti wedi rhoi i ni fel unigolion gystal â chynulleidfa. Fe ddown ni'n hyderus at os y gras. Molwn di a dyrchafwn di a bendigwn di. Ymostyn nhw'n angluniau ac addolwn. Ac yn ein haddoliad cydnabyddwn mae tydi sydd Dduw. Creuwr a llywodraethwr, arglwydd a gwaredwr. A dwi'n cwmpasu'r cyfan i ni mae'r gair ein tad. Nesawn felly yn hyderus, ond ar y llaw arall fe nesawn ni gyda gymdeimlad o'n diffygion a'n gwendidau, a'n hangen am cael yn cadarnhau yn y ffydd, ac aeddfedu yn dy waith ac yn dy bwrpas di dy hun.
Dei safon anna ti'n nesau ato nina. I glosio ato ni. I glosio ato ni lle bynnag yr yda ni. Glosio ato ni sydd yn y cyseg o'r hwn. A chlosio at bob un sydd yn addoli gyda ni yn ei cartrefi. Closio ato ni yn y ffordd sy'n cyfarfod â ni yn y fan lle yda ni. Dydy pawb ohono ni ddim yn yr un fan ar daith bywyd. Ond mae gen ti air sydd yn cyffwr ni yn y fan lle yda ni. Weithiau da ni angen y hyderu. Dro arall da ni angen y cysuro. Dro arall ydda ni angen yn cyfarwyddo yn dy feddyliau ac yn dy ffyrdd. Weithiau fe deimlwn yn wan ac yn sigledig, yn teimlo amheuon ac ofidia yn y tanseilio ni. Ac felly ein tad lle bynnag yr ydda ni, nes bynnag yn amgylchiadau ni, byddai wrthyn ni ymuno gyda'n gilydd mewn addoliad, dy fod ti'n closio ato ni. O lle bara addfwyn Iesu mae dy eiriau fel y gwyn. O lle dwi ni mewn dan nefedd, ac sydd o anfeidrol rin. Mae holl eisiau'r greadigaeth, holl ddeniadau, cnawd a byd. Wrth y lais yfyr y tawel yn distewi a mynd yn byd. Ac am hynny wrth addoli, fe ddisgwiliwn wrthyt. Fe ddisgwiliwn wrthyt o ran meddwl a chalon a genaid. Fe ddisgwiliwn wrthyt am dy gysur, dy gynhaliaeth, dy egni, dy gadarnhad a'r hyder, drwy waith dy ysbryd sanctaidd arno ni. Cymer ni felly yn dy law bob un. A gad i ni gyda'n gilydd yn deimlo bod ni'n perthyn a bod y mawl a'r diolch a'r oddwn i ti yn cyfri a bod ni'n agor ein bywyd drwyddo draw i arweiniad ysbryd yn gyfleu titha yn cyffwrdd nina. Byddwn nhw'n hyn yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist ein harglwydd. Dewch ni uno gyda'n gilydd i gyd adrodd gweddi'r arglwydd. Ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sanctaidd dy enw, meled y deyrnas, meled dy wrthus, megis yn y de, felly ar y ddeach hefyd. Yr oed ni heddiw ein barad gweinyddio, am maddau ni ein dyledio, fel y maddeuwn ni na ein dyledwyr, ac na carwain ni profedigaeth, eithir gwared ni'r had drwg, ddisfeiro ti yw y deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Yr emyn nesaf i 687. 687. Dal fi fy nyw, dal fi'r lan, yn enwedig dal fi lle rwy'n wan. Dal fi'n gry, nes fynd i mas o'r byd sy'n llawn o bechodd cas. 687.
ni dal yn hymor y Pentecost. Bellach mae'r Gwanwyn wedi troi yn haf yn plith ni. Fwch chi yn ystyried hynny, wrth gwrs, yn ôl y tywydd, y ddigwyddiad a'i peidio, fod yna mae'r calendar yn ei ddeud. Ac fel thema i roed fe bore yma, a dwi am gosod geiriau mynd ymlaen drwy gysylltu ddoe a heddiw a cyforydd wir. Parhad o'r hen i'r newydd. Ac ydw i'n gosod adnodau ola, y pennod gyntaf llyfr yr actau fel testyn i hynny ynghyd ag adnodau cyntaf ail bennod. Wythnos dwytha, wrth deithio ar hyd yr M4, mi ffindis i bod yna rali geir yn digwydd rywle dwi'n tybio yng Nghwm Tawe. A mi roedd pawb oedd yn teithio ar y ffordd bore hwnnw yn sylweddoli yn glir yr amrywiaeth o hen geir sydd dal i fod yn yn plith ni. O na ddau yn mynd o'mlaen i, ceir mawr o ran ei seis, yn perthyn i ddechrau y 70au. Mi roedd i'r rhif nhw yn cyfateb o ran llythyren i'r rhif oedd gen i mewn car ar ddechrau y 70au. I siap nhw wahanol, i mynd nhw'n arafach. Ond oedden ni yn sylweddoli, wrth gwrs, o edrych ar y ceir oedd yn pasio, gymaint o technoleg ceir wedi newid dros yr hanner canrif. Ond oedd hanfodion yn dal yr un peth. Mi oedd na fonet ar bob un ac injan o dan y bonet hwnnw. Mi roedd na olwyn i'r lliwiwr i liwio y car yn ei flaen. Oedd na siasi a 4 olwyn a 4 teiar ar yr olwynion rheini. Perthyn i bob un ohonyn nhw, bod nhw'n hanner cant oed, neu bod nhw'r ceir mwyaf diweddar ar y farchnad yn y wlad yma. Ond ar ei pethau yr hanfodion yn aros. Y siap ac yn sicr y dechnoleg oedd i mewn i'r ceir wedi newid yn sryfeddol a syldanol wir mewn hanner canrif. A mae hynna'n atgoffa fi o neges adnodau ola yr ail, y bennod gyntaf llyfr yr actau, adnodau cyntaf yr ail. Mae yna barhad yma, ac eto mae yna newydd yma. Mae'r parhad yn mynd yn ôl wir i ddyddiau'r Hen Testament. Ond ymlaen, wrth gwrs, mae'r newid yn mynd â ni. Ac yn hatgoffa ni fod Duw bob amser yn paratoi i bobl i symud ymlaen. I symud ymlaen mewn oes ag amser. Y peth cyntaf i ddeud am symud ymlaen ydy bod eisiau ffeindio rhywun i ddilyn Judas Iscariot. Mi roedd o, fel da chi'n cofio, wedi bradychu a wedi mynd oddi ar y llwyfan. A mae yna rhyw fath o swydd ysgrifiau yn fan hyn, ynglyn â pwy fyddan ni ddilyn o. O rhaid i'r person fod wedi bod gyda Iesu Grist o'r cychwyn. Ac yn benodol mi o'r rhaid iddo fo fod yn dyst o'r atgyfodiad. A maen nhw'n mynd ati, rhan arweinio Duw yn ethol Matthias. O na ddewis o ddau, Joseph oedd y llall, o Matthias a ddewiswyd. Matthias yn dod y 12 apostol, yn ymuno hefo'r criw oedd eisoes wrth y gwaith, yn llenwi'r bwlch, roedd Judas wedi adael ar ei ôl. Mae yna barhad a mae yna newid yn fan yna yn does. Llenwi bwlch mwyn symud ymlaen. Llenwi bwlch mwyn symud ymlaen.
Yr ail ran o'r testun wir ydy dydd y Pentecost ei hun. O'n i'n darllen o alwad Eseia, oherwydd yna ryw awgrym o'r cefndir yna perthyn i ddigwyddiad y Pentecost. Pentecost yn sôn am y gwynt nerthol yn llithro, yn llenwi'r holl le megis a mwg. Ac yma yn ddigwyddiad y Pentecost. Mae'r sôn am lenwi'r holl byd, fel oedd y gwynt yn nerthol yn llithro. Mae yna sôn am y tafodau tân yn dod ag yn eistedd ar bob un ohonynt. A mae hynny'n atgoffa rhywun o'r gymryd y refel a gefael, mae'r warren oedd ar yr allon ac yn glanhau gwefusau y proffwyd. Yn ei baratoio, yn ei addasu, ei gymhwyso fo mwyn cyflawni ei waith. A dyna sy'n digwydd ar y Pentecost, yde? Oedd o'na newid. Oedd Iesu Grist dim efo nhw mwyach, oedd o wedi mynd yn gorfforol. Ac o'r rhaid iddyn nhw disgyblion yr deuddag yma wynebu herion newydd, amgylchiadau newydd, ac oedd nhw'n cael ei galluogi i wneud hynny ar ddigwyddiad y Pentecost. I puro, i glanhau, i nerthu, i grymuso, a'i hanfon allan. Ac o'na felly barhad yn doedd. Yr apostolion fe gynt yn cerdded hefo Iesu ar lan môr Galilea, bellach yn wynebu herion newydd. Ac yn lle bod Iesu hefo nhw'n gorfforol, fel oedd o wedi bod hyd hynny, mi roedd yr ysbryd, yr egni, a roedd o mewn ffordd arall, mi roedd Iesu Grist efo nhw'n egniol, yn rymus, bwerus, yn gweithio yn eu plith nhw. Wedi digwyddiad y Pentecost. O'na barhad ac eto o'na newid. Yn drydydd wrth gwrs mi oedden nhw wedi gadael Galilea, fel o'n i'n sôn, a maen nhw wedi cyrraedd Jerusalem. Nid cael ei grymuso i fynd yn ôl i Galilea, ond cael ei paratoi a'i grymuso i fynd ymlaen. Mae llyfr yr Actau yn disgrifio'r hanes yna i gyd i ni. A da ni'n clywed am leoedd newydd, am amgylchiadau newydd. Da ni'n clywed sôn am drefi a dinasoedd. Ar y daith o lyfr yr Actau, mae Corinth, a mae Philippi, a mae Ephesus. Ac yn y niwed, mae Rhufain yn dod yn rhan o'r agenda. A mi roedd mana'r rheini'n dra gwahanol i bywyd ar lan môr Galilea. Y gwledig wedi troi yn ddinesig. Y cyd-destun wedi newid. Ac yn sgil hynny, mi roedd newid yr iaith. Oedden nhw'n rhan o ddiwylliant Groeg, rhan o ddiwylliant Rhufain, dwy iaith newydd. Ac yn sgil hynny, mi oedd eisiau syniadau neu cysyniadau newydd i fynegu'r neges oedden nhw wedi derbyn gan Iesu ei hun. Ac un o'r pethau mae ysgolheigion y Testament Newydd wedi wneud ydy ail ddarganfod y geiriau ar y maeg oedd yn wreiddiol i'r geiriau Groeg a Lladin. Ond addysgu iaith newydd, cysyniadau newydd, wrth fynd i ddiwylliannau newydd ac i ardaloedd newydd a gwahanol. Oedd o'n dipyn o her yn doedd. Yn dipyn o her i fynd o'r gwledig i'r dinesig. Newid diwylliant a newid amgylchiadau. Ac yn hynny i gyd, mae yna newid arall yn digwydd. O ble gyd, da ni'n clywed am yr apostolion rhain yn sefydlu eglwysi. Yn y dinasoedd trefi dwi wedi enwi. Yn sefydlu eglwysi. O'na barhad o'r syniad o gan yr Iddewon am genedl a phobl briodol i ddyw rwy hanes. Ond yma bobl newydd
cenedl newydd Duw. Cenedl meddwl Epistol Pedr wedi cael ei hethol a'i hanfon. O'na sefydlu eglwysi. Ac o fewn yr eglwysi'r rheini, o'na arweinwyr newydd yn dod. Da ni'n clywed am enw mynd ar y teithiau, Silas a Barnabas. A da ni'n clywed am enw yng Nghorinth ac yn Philippi ac yn Ephesus, Tychicus ac Onesimus ac yn y blaen. O'na barhad yn y syniad o fod yn bobl Dduw, ac o'na arweinwyr newydd yn dod i'r golwg ar gyfer y cynulliadau bychin, cofiwch. I ddechrau, beth bynnag. Cynulliadau bychin yn y dinasoedd a'r trefi yma. O'na barhad, o'na ddilyniant, o'na newydd yna. Barhad, newydd, dilyniant. Ac yna, wrth gwrs, o'na barhad yn y profiadau hefyd, doedd. Fel oedd Iesu ar lan môr Galilea ac yn enwedig yn Jerusalem wedi cael teimlo gwrthodiad. Gwrthodiad arweiniodd i'w groes o. Mae'r rhain hefyd yn gorfod dioddef. Mae carchar yn dod yn brofiad i lawer ohonyn nhw. Ac mae wrth gwrs cael ei herlyd ac yn sgil erledigaeth yn cael ei lladd yn rhan o brofiad yr rhain. Mae yna barhad yn y profiad o fod yn y gwaith. Ond wrth gwrs, mae yna barhad hefyd yn y llawenydd. A mae hwnna i weld, enwedig yn epistola Paul. Y llawenydd o fod yn gwaith yr arglwydd. Wel, rwan ta, y parhad a'r newydd, a'r newid. Cwestiwn mae'n i ofyn, wrth gwrs, ydy sut wedi cyswllt hynny a ni heddiw. A ni mor aml yn sôn am ddoe. Pan o'n i'n fach, ges i magu, wel, da chi'n gwybod, siŵr o fod, ar ffarm ar arfordir Gogledd Cymru. Ac o'r naill di i'r ffarm yna ddwy chwaral galch oedd nhw. Ac oedd un ohonyn nhw yn weithgar y tu hwnt yn y cyfnod o'n i gartre. Yn torri'r graig, malu'r meini i wahanol fathau a meintiau. Y felyn brysur, weithiau nos a dydd. Y llwch yn gwneud brics ac ati. Y llonga yn dod i gario llwch weithiau, neu y cerig o'r gwahanol faintioli i lle bynnag oedden nhw'n mynd ar draws cyfandir Ewrop. Ac un o'r pethau oedd yn ddifyr iawn gen i oedd gwylio y llonga yma yn mynd ac yn dod. A dod i'n nabod nhw, wrth gwrs, wrth i henwa a'i siap. Bwrlwm mawr, bywyd rhyfeddol, cyflogi pobl yn lleol, oedd o'na fwrlwm mawr. Ond erbyn heddiw, mae'r chwarae wedi hen gael. Mae'r llonga wedi hen beidio dod. Ac o'r jeti lle oedden nhw yn llwytho'r cerig yma, does dim ar ôl, ond y bonion. Bonion y coed oedd yn dal y jeti at ei gilydd. A da chi mon yn gweld nhw pan mae'r llanw wedi mynd allan. A pan mae rhywun yn mynd adra bellach ac yn cerdded llwybr arfordir Gogledd Cymru yn y rhan yna ohono fo. Y cyfan mae dyn yn ei weld ydy rhyw awgrym o'r hen lwybra, yr hen felyn, ac os yw'r llanw allan, y bonion yma. Ac eto, mae rhywun yn teimlo rhywbeth yn hudolus sobor mewn edrych yn ôl, a chofio yr enwa, y gweithwyr, roedden ni'n nabod, ac ati, a'r bwrlwm wrth gwrs, nos a dydd. Ond na fo ddim yn ei ôl na ddo. Na fo ddim yn ei ôl o gwbl. Mae'r chwaral bellach wedi cael ei gorchuddio fel landfill site ar yr arfordir yna.
A mae ansawdd y garreg wedi dirywio wrth iddi hi gael ei chwarelu dros gyfnod o amser. Ddaw hwnna ddim yn ei ôl. A mae'n beryg wrth gwrs, wrth gofio ddoe yn hanes yn y dwysi ni, ddaw hwnnw chwaith ddim yn ei ôl. Mae yna newid. A'r cwestiwn yn nghanol yn newid beth am y parhad i gyfnod nesaf. Yr hyn sy'n dod yn sgil newid ydy ansicrwydd. Ansicrwydd. Bydd arwyn nhw am gyfnod drio cadw'r chwarae acw. Mwyn medru datblygu hi wrach mewn ffordd gwahanol. Ac o'n ansicrwydd be o'n diddigwydd. Ansicrwydd yn dod yn sgil newid. Ond unwaith eto, mae'r ysgrythurau yma'n sôn am Dduw yn symud i bobl yn ei blaen. Symud i bobl yn ei blaen. Y parhad yng nghanol y newid. A'r hyn sydd yn parhau, beth bynnag ydy'r newid, yr hyn sy'n parhau ydy'r neges sylfaenol wreiddiol. Mae Duw y crewr, ydy Duw y cariad, sy'n rhoi ei hun. Y Duw sydd yn rhoi ei hun mewn cariad, ac yn gweithio allan i bwrpas, mewn oes ac amser. Pobl ydy'r ffocws yn ei weithgarwch o, achub pobl. Dod â pobl yn ôl i berthyn ac i berthynas. A dwi eisiau diweddu jyst drwy nodi 3 chylch i ni feddwl amdanyn nhw yn ymwneud â'r achub yma. Mae'r 3 wrach yn dal ryw gyswllt ar y clod a ni wedi bodleuo. Y cyntaf ydy fod pobl lawer iawn wedi teimlo ar goll yng nghanol y clo. Wedi teimlo unigrwydd llethol, wedi troi am gymorth, a da ni'n wedi clywed lot o sôn am afiechyd meddwl ac yn y blaen. A mae rhaid i ni werthfawrogi'r bobl sydd wedi arbenigo yn y meysydd yna ac yn medru rhoi cyngor ac arweiniad buddiol a phwrpasol ac adeiladol. Ond yn y pen draw, mae'r gair perthyn mor bwysig yn dydy. Mae perthyn yn golygu bod chi'n rhan o rhywbeth mwy na chi'ch hun. Mae o'n golygu bod chi'n cyfri. Mae o'n golygu bod yna rhywbeth yn lapio amdano chi. Ffrindiau, perthnasau, yn wyliad, ac yn y pen draw yn creuwr ni ei hun. Pan fydda'n gwrando ar y sôn am yr atebion ni afiechyd meddwl, mae'r eirfa mor fynych yn atgoffa rwy'n am yr efengil hon, sy'n dweutho ni. Yng nghanol pob newid ac yng nghanol pob amgylchiad, fedrwn ni ddim syrthio tu allan a tu hwnt i gyrraedd y cariad sy'n rhoi ei hun ac yn cynnal ni, yn ysgogi ni, weithiau yn cysuro ni pan mae angen hynny, weithiau yn herio ni pan bod angen hynny, yn cyrraedd ni lle ydyn ni. A dyna'r gymdeithas Gristnogol wedyn. Mae'r dyddiau wedi bod yn ddyddiau pwysig yn hanes y gymuned Gristnogol. I dystio i'r ffydd yn y crewr sy'n cofleidio, ac wrth gofleidio yn cysuro ac yn galw, ac wrth alw yn dangos i ni bod ni'n rhan o bwrpas mawr i bwrpas o. Ia, perthyn i'n gilydd. Ar draws bob ffin sy'n gwahanu, a mae'n ddigonedd o'r hyn i does. Perthyn i'n gilydd fel pobl Dduw. Cysylltiedig a hynny wrth gwrs, da ni wedi cael deitha ni droion yng nghwrs y flwyddyn 15 mis dwytha yma. Bod yr afiechyd sydd wedi bod ar gerdded yn plith ni yn cael medi cynhyraf mwy bras lle mae yna dlodi ac angen.
A dyna chi ail faes y mae'n edrych arno fo o safbwynt yn ffydd a'n dyfodol. Mae tlodi yn caeth ddiwa. Yn union fel mae cwestiynau ynglyn ag ystyr a gansawdd a phwrpas bywyd. Yn union fel mae cwestiynau fel ydw i'n gallu cael yn rhyddhau o afael pechol ac ati. Bysa ni'n cysylltu ag afiechyd meddwl. Mae clodi yn grafanga sy'n caeth ddiwa ac yn rhwystro ac yn crebachu bywyd. A mae angen rhyddhau pobl o'i afael o mwyn medru cydio yn yr efengyl yn ei chyflawnder. Mae o'n wars ar gymdeithas a chenedl bod 4.2 miliwn o blant yn cael eu magu dan y trothwy tlodi. Beth am eu dyfodol nhw? Sut maen nhw'n mynd i dyfu i fyny? Pa ddyfodol a rhagolygon sydd? A mae hwnna wedi bod yn gwestiwn mawr i lot o bobl ifanc yn ystod y 15 mis dwytha yma, ac ymlaen o hynny'n wir, dydy. Ond mae neges yr efengyl yn ddigon clir, dydy. A ni garu'n gilydd. A da ni fod i ofalu am anghenion yn gilydd. A da ni fod i gynnal yn gilydd, a da ni fod i herio strwythura sydd yn crebachu bywyd. Am yn bod ni'n perthyn, ac am yn bod ni'n perthyn i'r Duw byw yn efengyl i fab Iesu Grist. Mae'r trydydd awgrym yn dydy'n codi o'n perthyn ni a'r greadigaeth dan ni'r rhan ohoni hi. Nid mater o fod yn dweud, dyma beth sy'n ffasiynol, ydy o. Y mater o ddeud dyma gyfrifoldeb yn enw'r efengyl. Iach, i ddiogelu, i warchod y greadigaeth. Nid ni bia hi. Nid ni sy'n bia hi. Cael ei benthyg gyda ni, cael defnyddio ei hadnoddau ni yda ni. Ond nid ni bia hi. Mwyn i gwarchod hi. Mwyn i rhyddhau hi o gaeth ddiwedd y cam drin sydd arni hi i gynnal bywyd yn y blynyddoedd a'r canrifoedd sydd i ddod. Ia, mae hynny hefyd yn dydy'n caeth ddiwa bywyd i gymaint o bobl. Mae yna sôn am rannau o gyfandiroedd Affrica sydd yn mynd yn fwy ac yn fwy anodd i trin oherwydd y newid yn yr hinsawdd. A nid yn Affrica, ond ar draws y byd, a'r stormydd pwerus, grymus, dinistriol sydd yn digwydd. Ia, mae o'n rhan o'n hymateb ni i'r Duw sydd wedi dangos i ni ddyfnder ac uchder, hyd a lled i gariad yn Iesu Grist. Y cyfle i fachu yn y newydd mwyn cyhoeddi ein neges. Ac allan o'r cyhoeddi nawr neges, daw na gymunedau newydd yna, a strwythura newydd i gynnal a hyrwyddo y gwaith. Parhad. Parhad yn wyneb newid. Parhad cyhoeddi'r efengyl yn wyneb newidiadau sylweddol yn ein hanes ni fel pobl. Ond mae o'n gwbl nodweddiadol o'r Duw byw sy'n symud i bobl ymlaen i wynebu herion newydd mewn oes ac amser. A nina yn ei plith, mwyn ei enw. Amen. Yr emyn nesaf ydy 839. Ia, 839. Arglwydd Iesu, llanwyd eglwys a phlan ysbryd i dy hun. El y gwasanaethor nefoedd drwy roi llaw i achub dyn. Dysg yw llygaid allu canfod dan drueni dyn i fri. Dysg yw dwylo, estyn iddo, wyn a golew, calfari. A hwnna'n crynhoi wrth gwrs yr oedfau. 839.
diolchwn i ti ein tad, am efengyl sydd yn pwyntio ni ymlaen. Efengyl sydd yn hannog ni i barhau drwy bob newid, i gyhoeddi'r cariad sydd yn sylfaenol i berthyn yn ei holl gysylltiadau. Da ni yn ddiolchgar am bob arwydd o'r cariad hwnnw da ni wedi weld yn ystod 9 mis dwytha yma. Yn gwaith gwyddonwyr a meddygon a nyrsys a gofalwyr. Ym mhob peth sy'n atgoffa ni fel y mae cariad a thosturi sydd a'i ffynhonnell yn o ti yn traws newid bywyd. Helpa ni wneud y bobl i edrych y tu draw i'r newid ac i ganfod y cyfleon i gyhoeddi y neges o efengyl sy'n achub i lawnder bywyd yng Nghrist Iesu. A gras yr arglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda ni oll yn awr ac hyd byth. Amen.